Mudiant mewn cylch llorweddol gyda chyflymder onglog cyson. Yn y fideo yma, dawn ni ddeall a defnyddio mudiant mewn cylch, deall a defnyddio mudiant gronyn mewn cylch llorweddol gyda bianedd onglog unffur. Felly, os yw gronyn mas M yn symud mewn cylch a radiws R metr gyda bianedd onglog cyson omega, radians yr eiliad, fe roddir y bianedd V, y gronyn, gan V yn haflu R omega, a cyflymiad y gronyn gan A, lle mae A yn haflu omega sgwar R. Felly, omega sgwar R hefyd yn haflu V sgwar dros R. So mae'r ddau gyflymiad yna gyda ni mewn cylch, a mae'r cyflymiad wedi cyfeirio tuag at canol y cylch. Dyna beth sy'n cadw fe mewn at y canol i'w wneud i gadw fe mewn cylch. Felly, nid cyflymder, ond bianedd y gronyn yn y cylch yw R omega. Omega yw'r bianedd onglog, radians yr eiliad, a mae'r cyflymiad tuag at y canol yn omega sgwar R neu V sgwar dros R. Tacla cwestiynau am fudiant mewn cylch. Bydd y strategaeth grynlynol yn helpu ddatrys yr rhan fwyaf o gwestiynau ar fudiant mewn cylch llorweddol newch chi ddarganfod. Lluniwch diagram grymoedd clir ar gyfer y broblem a nodwch arno'r cyflymiad fel omega sgwar R neu V sgwar dros R tuag at ganol y cylch. Defnyddiwch geometreg neu drignometreg i gyfrifo unrhyw onglau neu hydoedd sydd angen, a cymhwyswch ail ddedd Newton yn vertigol, gan gofio bod dim cyflymiad yn vertigol, a cymhwyso ail ddedd Newton tuag at ganol y cylch, le mae'r cyflymiad yn omega sgwar R neu V sgwar dros R. Cwestiwn. Mae'r diagram yn dangos côn gwag. Radiws ei sylfaen yw 3 metr a'i uchder yw 4 metr. Mae'n sefydlog ar uchelyn i'r cornel yn vertigol i'r vertig V. So, yr uchelyn ar ben y vertig V at i lawr. So, mae'r V yn pwynt tuag at i lawr. Mae'r gronyn P, mas M, yn symud mewn cylch llorweddol a canol C ar arwyneb mewnol llyfn y côn, felly dim ffrithiant, a bianedd cyson ail isradd 8G dros 3. Lle mae G metr yr eiliad sgwar yn dynodi cyflymiad sydd wedi achosi gan disgyrchiant. Dangoswch mae 5mg dros 3 Newton i'r adwaith normal arwyneb y côn ar y gronyn. A wedyn cyfrifwch hyd CP a trwy hyn darganfod uchder C uwchben V. Felly, dyna'r triongl sydd gyda ni. Mae rhaid i ni ddod o hyd i'r ongl. Ni'n gwybod bod yr hyd, yr uchder yn 3, a bod yr uchder yn 4, y radiws yn 3. Felly mae 5 ar yr hypotenuse, trionglau Pythagoras, a felly sin theta yw gyferbyn dros hypotenuse, 3 pumed, cos theta yw 4 pumed. So ni'n gwybod hwnna o'r llun. Felly, y grymoedd sy'n gweithredu ar P yw mg yn tynnu fe lawr, ac yr adwaith R yn perpendicular i'r arwyneb y côn. Dim ffrithiant. Felly, yr unig grymoedd yw'r una a'r cyflymiad, felly, yw V sgwar dros R, achos ni'n siarad am bianedd. Dyn ni ddim yn siarad am bianedd onglog. Y V ni'n siarad am, felly dyna'r fformula ni am ar gyfer y cyflymiad. Felly, yr onglau sydd gyda ni, so mae theta gyda ni ar y gwylod,
Yr ongl rhwng CP a'r côn gwylod yw 90 tynnu theta. Felly, yr ongl rhwng R a CP yw theta. Ni mae'n gweithredu gyda'r cylch a perpendicular i'r cylch. Felly, perpendicular i'r cylch, defnyddio ail dedd Newton. Mae gyda ni cydran R sy'n vertigol, felly yr ongl yn erbyn CP, felly sin R, sin theta yw cydran R sy'n vertigol, minus mg sy'n tynnu fel awr, yn hafel i 0, achos does dim cyflymiad yn y cyfeiriad yna. Felly, cyfanswm yr grymoedd yn 0. Ni'n gwybod bod sin theta yn 3/5, so mae 3/5 R yn hafel i mg. Felly mae R yn 5, mynd â hwnna draw, mynd â mg draw, rannu gyda 3 a llosir y 5, yn rhoi bod R yn hafel i 5 mg. Ail dedd Newton tua'r canol, felly grymoedd tua'r canol yw dim ond cydran R, so R cos theta tua'r canol, yn hafel i MA, A yw V sgwar dros R, lle R nawr yw CP. Dod hwnna lawr achos ni angen dod o hyd hwnna yn rhan B. R ni'n gwybod yw 5 treian mg, cos theta yw 4 treian, m a v sgwar yw 8g dros 3 dros r. Felly, tacluso, so mae'r 5 yn canslo ar ochr chwith, so mae 4 treian mg yn hafel i 8 treian mg dros r. Felly mae'r m a'r g yn canslo, a mae r yn dod yn 2 metr. So hwnna yw CP. Felly, ni'n gwybod bod CP, y radiws nawr yn 2, ni angen yr uchder, C uwchben V, felly yr ochr yma o'r triongl, so ni'n gwybod y gyferbyn i theta ar agos i theta, felly 2 dros h yw tan theta. Ni'n gwybod bod tan theta yn 3 dros 4, felly mae h yn 8 dros 3. A dyna'r uchder uwchben V. Cwestiwn arall. Mae beiciwr yn reidio ei feic ar fianedd cyson V metr yr eiliad mewn cylch llorweddol, radiws 40 metr ar drac sydd wedi fancio ar ongl 30 gradd i'r llorwedd. Cyfanswm mas y beic a'r beiciwr yw 60 kg. A'r cyfernod ffrithiant rhwng teiers y beic a'r trac yw cwarter. Darganfyddwch yn gywir i 3 ffigur ystyrlon gwerth mwyaf posibl ar gyfer V. Felly, dyna'r beic a'r beiciwr. Ni'n dynodi fe fel gronyn. A mae e'n mynd mewn cylch llorweddol gyda radiws 40 metr a drac sydd i fanco ar 30 gradd i'r llorwedd. Cyfanswm mas y beic a'r beiciwr yw 60 kg. Felly, dyna'r grym disgyrchiant yw 60g Newton. A'r cyfernod ffrithiant, felly mae ffrithiant gyda ni. Os yw'r beiciwr yn mynd yn gyflym, bydd yna duedd iddo llithro i fyny'r banc. Felly y grym ffrithiannol bydd yn tynnu lawr y banc. Cadw fe yn gyson yn yr un lle ar y banc. Felly dyna ffrithiant. Ni ar ongle i'r plan. Mae'r plan yn 30 gradd. Mae cyflymiad gyda ni V sgwar dros R, fe hwnna ni angen. Ni angen gwerth V, felly V sgwar dros R yw'r cyflymiad ni'n defnyddio. Cofiwch mae'r un arall yn omega sgwar R, felly hwn ni angen fel y cyflymiad tua'r canol.
Dyna'r grymoedd i gyd sy'n gweithredu ar y beic a'r beiciwr. Ni'n gweithio mewn cylch llorweddol, felly ni angen yr ongle. So mae 30 gradd yn ni gyda'r llethr, felly ongle Z yn rhoi 30 gradd i'r radiws gyda'r ffrithiant, a bydd hwnna'n 60 gradd gyda'r radiws i canol y cylch. Felly, dyna'n llun ni. Ail dedd Newton i fyny, achos dim cyflymiad i fyny. So mae rhaid i ni gael cydrannau R ac F i fyny ac i lawr. Felly lan, cydran R, bydd mae'r 60 gyda radiws, felly sin theta, R sin theta i fyny. F sin 30 yn dod lawr. So, R sin 60 mae flin, minus F sin 30, gyferbyn R 30, yn dod lawr, a mae'r 60G yn tynnu lawr hefyd. So mae y grymoedd yna i gyd yn gweithredu ar y beic a'r beiciwr, a hwnna'n 0, achos does dim cyflymiad yn vertigol. Bianedd maximum, mae angen y gwerth mwyaf posibl ar gyfer fi, felly mae'r ffrithiant yn derfannol, felly mae'n hafel i myw R, myw yn cwarter R, felly yn lle F, roeddwn ni cwarter R, so mae R sin 60 minus cwarter R sin 30 yn 588. Defnyddio digolion, yn cofio peidwch talgrynu gormodd, achos ni angen defnyddio'r gwerth yna. So sin 60 tynnu cwarter sin 30 yn dod yn 0.741 dim. R, rhannu gyda hwnna yn rhoi R yn 793.5 Newton. Felly, tuag at y canol, ail dedd Newton, so'r grymoedd i gyd tuag at y canol, nawr yw cydran R cos 60 a cydran F cos 30 tuag at y canol, yn hafelu M llosir cyflymiad, V sgwер dros R ni'n defnyddio. Felly, F yn cwarter R, M yw 60 ac R yw 40 metr. Ni wedi dod o hyd i R, felly rhoi gwerthoedd R mewn, mae'r ochr chwith yn dod yn 568.5, yn hafelu 60 rhaid i 40 yn 1.5, felly V sgwar wedyn ail isradd hwnna yn dod yn 19.5 yw'r bianedd mwyaf ar gyfer fi. Cofiwch, wnaethon ni tybio bod yr beic a'r beiciwr yn cael ei ddynodi fel gronyn. Enghraifft arall, mae gan llinyn hyd 32A fodrwy lefn sydd y mas M wedi eidafu arno. Mae wedi gysylltu i 2 bwynt sefydlog A a B, lle mae A yn 24A a mae A yn vertigol uwch ben B. Rhoddwr y fodrwy i gylch draw gwmpas B mewn cylch llorweddol. Darganfyddwch radiws y mudiant, y tensiwn yn y llinyn a'r bianedd onglog y fodrwy. Bianedd onglwy, felly ni angen omega. Nawr, mae hyd y llinyn yn 32A, ond mae'r pellter rhwngddyn nhw yn 24A. Felly, mae gyda ni driongl. Mae'r modrwy yn mynd mewn cylch llorweddol o gwmpas, felly mae gyda ni triongl sgwar yna. Mae'r llinyn yn 32A, felly os yw R yw radiws, mae'r darn arall y llinyn yn 32A minus R. Defnyddio Pythagoras yma, gewn ni yr hypotenuse, 32A minus R wedi sgwario, yn hafel i 24A wedi sgwario
plus R wedi sgwario. Felly, lluosi hwnna mas. Mae 1024 A sgwar minus 2 waith y canol, 84 a R plus R wedi sgwario ar yr ochr chwith, a 576 A plus R wedi sgwario ar yr ochr dde. Casglu termau, mae'r R sgwar yn canslo, A sgwar at ei gilydd yn rhoi'r 448 A wedi sgwario, a 64 A R ar ochr draw, mae 1 A yn canslo, felly R yn hafelu 7 A wedi rannu dy 64. So R y radiws y mudiant yw 7 A. Gan bod A yn y cwestiwn a M yn y cwestiwn, ni angen defnyddio nhw yn yr ateb. Ni'n gallu defnyddio nhw yn yr ateb. Felly, y grymoedd. Yr ongl. Gan bod ni'n gwybod bod 25 dyn ni fyna nawr yn 32 tynnu 7 A, felly 25 dyn ni ar yr hypotenuse. So, sin yr ongl yw 7 A dros 25 A, sy'n A yn canslo. Cos yr ongl yw 24 A rhannu 25 A yn canslo. Y grymoedd MG yn tynnu lawr pwysau'r fodrwy yn tynnu lawr. Nawr, gan bod y fodrwy yn lefn, mae tensiwn ar y ddoi ochr y llinyn yr un fath. Felly T am y ddoi. A hefyd mae'r cyflymiad i'r canol nawr yn omega sgwar R gan bod ni angen y bianedd onglog. So defnyddio'r cyflymiad omega sgwar R tuag at y canol. Felly mae theta dyn ni lam yna. Bydd theta gyda ni fan hyn, onglau Z. Felly, T yw'r un sy'n angen cydrannu, ail defnydd ni fyny. Mae T cos gyda'r ongl, T cos theta gyda'r ongl yn hafel i MG, achos mae'r grymoedd yn ydol i 0. Felly, ni'n gwybod bod cos theta yn 24 dros 25. Felly mae T, y tensiwn yn y llinyn, yn 25 dros 24 mg. Ni'n gadael y G mewn achos dim angen lluosi fe mas. Ail deddf Newton tua'r canol, so grymoedd tua'r canol yw T sin theta o'r darn sy'n tynnu fyny, y cydran y T fyny, a T yn y darn sy'n llorweddol. So dyna'r ddau ddarn, dyna'r ddau grym sy'n tynnu'r canol, yn hafel i M omega sgwar R. Felly, sin theta yw 7 dros 25. Casglu'r radiws yw 7 A. Casglu'r ddau T, so mae gyda ni 32 dros 25 T. Yn hafel i'r ochr dde, am newid am y T. Felly mae 32 dros 25. Lliosi'r T, mg, yn hafel i M omega sgwar, lliosi 7 A. M yn canslo, rannu dy 7 A, felly gen i omega sgwar yn 4G dros 21 A. Omega felly yw 4G dros 21 A wedi ail israddo i gyd. Enghraifft arall, mae glain mas 10.3 kg yn sefydlog i bwynt P ar linyn AB, hyd 1.4, a mae AP yn 10.8 metr, felly peth o'r ffordd lawr y llinyn. Mae rannau AB o'r llinyn ynglwm wrth ddau bwynt sy'n 1 metr wrth ei gilydd mewn llinell vertigol, lle mae A uwchben B. Rhoddir y glain i symud mewn cyrll llorweddol gyda bianedd onglog omega, radions yr eiliad a ddau ran y llinyn yn dyn. Dangoswch fod ongl APB yn ongl sgwar a chyfrifwch radiws y mudiant.
Cyfrifwch yn nhermau omega a G y tensiwn yn y ddau ran o'r llinyn, a beth yw gwerth lleiaf omega fel bod y mudiad yn bosib. Felly mae'n bwysig gosod y llun lan i weld beth sy'n digwydd. So dyna y ddau ochr le mae'n sefydlog, a i P yn 0.8, felly mae P i B yn 0.6 gan fod e gyd yn dod yn 1.4. Mae A vertical uwch ben B, a mae'r hyd yn 1 metr. Felly mae gyda ni tri ochr i'r triongl, a os ni'n gweithio mas bod yr hyd hyrra 1 metr sgwar yn hafel i 0.8 di sgwario, sef 0.64, plus 0.6 di sgwario, sef 0.36, maen nhw'n edrych lan i 1. Felly, mae gyda ni ddau ochr wedi sgwario yn edrych lan i'r trydydd. Felly mae gyda ni yn ôl Pythagoras, triongl ongl sgwar, gyda'r ongl P yn 90. Ni nawr yn gallu gweithio mas ongle, felly mae gyda ni, roeddwn ni theta ar y top, mae sin theta yn gyferbyn dros hypotenuse yn 0.6, mae cos theta wedyn ni yn mynd i fod yn 0.8, a ni'n mynd mewn cylch llorweddol gyda P o gwmpas canol A B. Felly radiws bydd triongl ongl sgwar gyda ni yma, so radiws bydd 0.8 sin theta ni gyferbyn. So sin theta yn 0.6, felly 0.48 metr yw'r radiws. So ni wedi wneud rhan A. So ni angen y tensiwn yn y ddau ran o'r llinyn. Gan bod y llinyn, bod yn un llinyn, mae P yn sefydlog, mae'r glain yn sefydlog ar y pwynt P, felly mae'r tensiwn yn mynd i fod yn wahanol ar y ddoi ochr i'r llinyn. Radiws yn 0.48 o ran A. Yr grymau sy'n gweithredu ar P yw'r pwysau, felly 0.3 G. Y tensiwn yn y ran ucha'r llinyn a'r tensiwn gwahanol yn y ran isaw'r llinyn. Felly galw nhw'n S a T. Mae'r cyflamiad tua'r canol yn omega sgwar R. Felly, gan bod theta gyda ni yn y ran ucha, bydd theta gyda ni yn y ran yma, onglau Z, a felly theta gyda ni yn y triongl yma. Theta yma, 90 tynnu theta, gan bod ni'n ongl sgwar. Mae'r darn yna 90, felly mae hwnna'n goffo fo'n theta. Ail deddf Newton i fyny, felly cydran T i fyny yn T cos theta, minus cydran S i lawr, sin, achos ni gyferbyn yr ongl, a minus 0.3 G, yn haflu 0, achos dim cyflymiad i fyny. Felly, cos theta yn 0.8, a sin theta yn 0.6. Felly mae gyda ni un hafaliad yma. Ail deddf Newton tua'r canol. Mae gyda ni T sin, cydran y T ucha, yw T sin theta i'r canol, plus S cos theta i'r canol, yn hafel i M omega sgwar R. Sin theta yn 0.6, cos theta yn 0.8, M yn 0.3, lluosi R sy'n 0.48, nawr yn rhoi ni 0.144 omega sgwar. Felly dyna ail hafaliad, dwy hafaliad. Ni angen dod o hyd i y tensiwn yn y ddau ran, felly S a T. Felly dyna ni'r ddau hafaliad.
Felly, lluosir un gyntaf gyda 0.8, a'r ail gyda 0.6 i gygwared yr S. Felly byddai gyda 0.64 t plus 0.36 t yn rhoi t i ni. A ochr draw, bydd S wedi diflannu, ochr draw bydd 0.8 lluosi 0.3 a 0.144 lluosi 0.6 yn rhoi'r ochr dde i ni. Felly mae tensiwn yn o'r ochr yn y darn ucha yn rhoi hwnna i ni yn hermau G a omega. Gan bod hwnna'n gymleth i amnewid mewn, gallen ni fod wedi lluosi'r ail un gyda 0.8 i gygwared y tenor, a'r un gyntaf gyda minus 0.6, felly byddai gyda ni 0.48 am y ddoi un, byddai plus a minus, a byddai hwnna'n rhoi ni S yn hafel i 0.1152 omega sgwar plus 0.18 G. Felly dyna'r ddau darn o'r llinyn y tensiwn. Gwerllia omega. Y gwerllia omega, mae S yn methu bod yn negatif, felly defnyddio ni'r darn y llinyn am S, felly ni'n goffo cael bod yr hafaliad am S yn goffo fod yn fwy na 0, felly mynd ar 0.18 G draw a rhannu gyda 0.1152. Felly mae omega sgwar yn goffo fod yn 15.31, felly mae omega yn goffo fod yn 3.913 radian yr eiliad. Felly na'r gwerllia, ond fel mae omega yn cynyddu, mae T yn cynyddu, a bydd y llinyn yn torri os fydd y tensiwn yn rhy fawr, felly mae rhaid bod gwerth maximum hefyd i omega. A dyna ddiwedd y fideo adolygu ar gyfer mudiant mewn cylch llorweddol gyda chyflymder onglog cyson.